Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa premye zour mwan Novanm. Nou konmans avek gran tit. Minis responsab pour Finans in dan diskour Bidze 2020 anonse ki en prozedlwa partenarya piblik prive pou prezante byento dan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. In osi dir ki Bidze in fer provizyon pour gouvernman revwar serten Scheme of Service. In annan restriksyon apartir ozordi ziska le 30 Avril lannen prosenn pour tranp kazye dan labe Baie Ste Anne Praslin. Ganyan konpetisyon travay dekorasyon lavil Victoria pandan Festival Kreol in resevwar zot pri. Se lekol Anse Boileau Primer ek Independence School Segonder ki gran ganyan. E lo kote enternasyonal, i annan lapolis Nigeria ki'n sov 15 dimoun ki ti'n ganny anmare avek lasenn kot dimoun i swadizan ale pour al fer lapriyer. Nou al lo detay aprezan. Sekter prive i devret partisip dan bann gran proze ki gouvernman pou antreprann lannen prosenn e sa bann proze pou enplimante atraver partenarya piblik e prive. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in anonse dan diskour Bidze pour lannen prosenn ki byento prozedlwa partenarya piblik prive pou prezante dan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Minis Finans ti osi fer resorti ki striktir lenvestisman pei pe ganny revwar pour amelyor lanvironnman biznes dan pei, osi byen ki klasman Sesel lo nivo mondyal. Sesel i sorti 96 pour al lo 100 dan rapor Doing Business pour 2020. Sa i pa akseptab. Lobzektif se pour Sesel ganny konte dan premye 50 pandan sa prosen 3 an. En plan daksyon ki detaye bann mezir neseser ki nou bezwen pran dan sa peryod 2020-2022 pe ganny devlope e sipoze konplete ver Desanm 2019. Son lenplimantasyon a ganny swiv par en komite High Level Ease of Doing Business ki enkli reprezantan sekter prive. Striktir lenvestisman pe osi ganny revwar par UNCTAD ki pe fer provizyon neseser pour lasistans teknik pour revwar polisi lenvestisman. Mr Speaker, an vi bann proze nasyonal ki'n ganny idantifye pour ganny enplimante atraver partenarya piblik-prive, gouvernman pou soumet prozedlwa partenarya piblik-prive ver milye Novanm 2019 pour laprouvasyon Lasanble Nasyonal. E Bidze 2020 i osi fer provizyon pour gouvernman revwar serten Scheme of Service e pou kout plis ki 81 milyon roupi. Revizyon dan skim saler pour bann ners pou fer lannen prosenn e enplimante an 2021. Tandis ki i annan serten sa bann Scheme of Service ki pou konmans ganny enplimante boner lannen prosenn. Sa bann skim swivan pou ganny revize apartir Zanvye 2020. Lazans Transpor lo Later, travayer koltar, zofisye proze dan bann minister e departman e lazans, Prokirer Zeneral, Prosekiter Piblik, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, direkter e depite direkter lekol, kad biblioteker, Departman Limigrasyon ek Stati Sivil, Departman Zafer Etranzer, kad diplomatik pour bann misyon diplomatik aletranze ek drayver protokol, Lezislativ, seksyon parlmanter ek sekretarya, Departman Risk e Manezman Dezas, kad risk ek dezas. Skim pour Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima pou ganny revize apartir Mars 2020. E skim zidisyer pou ganny revize apartir Avril 2020. Adisyonnelman, skim pour Biro Standar Sesel pou ganny enplimante apartir Zilyet 2020. Skim saler pour bann ners ti ganny revize an 2018, letan gouvernman ti entrodwir en retention allowance 3000 roupi par mwan e revwar zot kalkilasyon gratite. Alor, pandan lannen 2020, nou pou fer en travay pour revwar zot saler de baz pour enplimante komansman 2021. Adisyonnelman, gouvernman i annan lentansyon revwar kad sipor komen an 2021. Sa i enkli kad resours imen ladministrasyon ek sekreter. Malgre ki sa bann scheme in ganny revwar an 2018, i annan en nesesite pour rekonsider zot avek bi pour atir e retenir bann striktir sipor de kalite dan bann diferan lorganizasyon ki krisyel si nou oule ki bann lorganizasyon gouvernman i mars byen. Apartir ozordi, le 1 Novanm, Labe Baie Ste Anne Praslin pou ganny restrikte pour tranp kazye ziska le 30 Avril lannen prosenn. Sa i en desizyon volonter par Lasosyasyon Peser Praslin pour donn letan stok pwason refer apre en peryod leksplwatasyon. Fermtir tanporer pou ganny enplimante toulezan e lezot aktivite parey lapes avek laliny e lasenn pa pou ganny afekte pandan letan ki fermtir i an fors. Sa proze pour ferm Labe Baie Ste Anne pandan letan vann nor e reouver pandan letan vann swet pe ganny sipor Lotorite Lapes Sesel, SFA, e finansman pe sorti kot SeyCCAT. En tel proze i annan plizyer lobzektif, apard les pwason retabli pandan letan fermtir, i pou osi redwir risk ki bann peser i fer fas avek pandan sezon vann swet. Zisteman yer, bann manm sa lasosyasyon ti zwenn pour donn koudmen met bann gro bwe zonn dan landrwa kot pou ganny afekte. Sa i sa sirfas lanmer dan zanmirant La Bonne Roche e Anse La Farine. Lo sa bann bwe i endike fermtir tanporer pour lapes. Bann peser in osi siny en sart pour montre zot langazman pour enplimant sa linisyativ e edik lakominote lo sa proze. Ou konnen pa mwan ki'n ferm labe Baie Ste Anne. Se peser Baie Ste Anne ki'n deside pour fer ferm labe. Nou mesaz i senp. Annou travay ansanm, annou donn pwason sans pour nou, pour pwason nou pou reprodwi, pour nou benefis a lavenir. Ler vann swet, konmsi ler nou dir vann swet in mi, nou a nou bout an kazi dan labe. La i kalm, ou al deor, ou kapab al en pti pe pli deor, deor brizan. Annou servi en pe nou lespri. Annou pran legzanp lo Rodrig pour fer en pti lapes zourit. Mon fek sorti en konferans kot mon'n aprann ki avan fermtir, zourit ti rar. Ler zot in ferm sezon la, premye zour louvertir sezon, 18 tonn zourit. Annou pran legzanp lo sa bann dimoun ki'n fer sa bann travay nwar. Annou pa mazin zis pour nou. Annou mazin nou konman en kominote. Sa proze i pa en lalwa, me i en desizyon volonter sorti kot bann peser sa lasosyasyon. Se peser menm ki pou veye si personn pa pe al kont sa lagreman. Alors, annou vwar si sa proze i marse, e si i marse, pe ekspekte annan en logmantasyon dan kantite e kalite pwason ki pou ganny atrape dan labe Baie Ste Anne pandan sezon vann swet, letan ki lanmer i pli azite. Lekol Anse Boileau Primer ek Independence School Segonder i gran ganyan konpetisyon travay dekorasyon lavil Victoria pandan sa 34yenm edisyon Festival Kreol. Sa de lekol ek lezot ganyan, dezyenm ek trwazyenm pri, ti resevwar zot pri e sertifika pandan en pti seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal yer. Se lasosyasyon SELA ki'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Sinea. Dan sa letan Festival Kreol, lavil Victoria i en pti pe pli kolore ki labitid, avek plizyer tablo lapenti ki an exhibit pros obor lapos anvil. Sa i travay ki bann zanfan lekol primer e segonder in fer e pran par dan en konpetisyon dekorasyon lavil Victoria. Pour bann lekol primer, se Anse Boileau ki'n ranport premye pri, swivi dezyenm par Beau Vallon e trwazyenm Baie Lazare. Lo kote bann lekol segonder, se Independence School ki ti ganny premye pri. Dezyenm ti lekol English River e trwazyenm Anse Boileau. Dan nou piece, i annan en fiy ki pe tir en selfie e par deryer i annan bann dimoun lontan pe redir lasenn pwason. Apre i annan bann ki pe dans moutya e sa i senboliz ki even though dan lavenir nou pou evolye, me nou kiltir Kreol pou still reste avek nou. Konman pri pour premye plas, bann lekol in ganny 10 000 roupi, dezyenm 6 000 e trwazyenm 4 000 roupi. Ti osi annan en mansyon merit pour de lekol ki'n partisipe, Pointe Larue Primer e Perseverance Segonder. Se Lasosyasyon bann Artis Sela ki'n organiz sa konpetisyon e vin avek konsep pour dekorasyon lavil kot in travay an kolaborasyon avek Sinea. Bann travay la ti baze lo tenm Festival Kreol ki reste fyer nou lidantite e lo son logo, en lizye dan lepase, en lizye lo lavenir. Zot baze en pe lo nou kiltir. Mon krwar ki zot baze ti en bokou lo nou tradisyon. Zot get en pe nou tradisyon, kwa ki ti la avan, ki fason nou ti fer keksoz, ki fason nou ti anmenn, par egzanp, pake pwason, ki mannyer nou ti anmenn, nou ti lav lenz larivyer, mannyer dimoun ti abiye, labiyman osi i zwe en rol. Apre ti get son kote mizikal, tanbour moutya, se, ou konnen, bann keksoz vreman tradisyonnel. Enn fwa Festival Kreol i ariv a son lafen, Sinea pou prezerv tou bann travay la ki an egzibit an vil e servi zot pli tar konman dekorasyon dan lezot edisyon Festival Kreol a lavenir. E nou pou repas lo en lot aktivite Festival Kreol ki ordinerman i servi konman klotir sa levennman, e sa se Bal Bobes, e sa pli tar dan bilten. Malgre letan ki pa ti tro favorab ozordi, parey tradisyon, bokou dimoun in profit sa lafet Latousen pour al rann vizit latonm zot bann pros dan bann simityer atraver pei. Parey labitid, simityer Mont Fleuri, pli gran simityer dan pei, ti byensir pli okipe. Nou lekip ti pas laba tar bomaten. Depi boner sa semenn, annan bokou mouvman dan simityer Mont Fleuri, avek bokou ki pa'n esper sa konze piblik lafet Latousen, me ki'n al netwaye ou refer latonm zot bann pros dan plis trankilite. Me pour lagrann mazorite, sirtou bann kretyen, ozordi in sa zour ideal pour sa bann aktivite dan simityer. Lavant fler, natirel konman artifisyel, parey labitid, ti an abondans, avek lezot akseswar, enkli bann resipyan ki pou gard fler e osi lakrwa. So, parey sa fler natirel, mon plant li pour en lokazyon, parey si en dimoun i demann mwan en bouke, mon annan mon fer, mon vann prezan dan le 1er Novanm. Mon desann, mon vann mon bann fler, mon ganny mwan en pti zafer. Mon natirel i vann pli byen. 6 er bomaten nou pe vann. Pri varye, en. Apre nou annan parey natirel avek plastik. Parey ou kapab ganny bann pti po, ou kapab ganny bann bouke, varyete menm i annan. En letan favorab pour bann ki'n zis vin netway latonm e met fler, sirtou fler natirel, ki en pti larozaz detanzaot i byensir aranz zot. Par kont, letan pa'n favorab ditou pour bann ki ti pe profit sa lokazyon pour penn bann latonm, oubyen pour fer bann travay mason, tel ki pour konstri latonm an beton, oubyen anbeli zot pour fer zot get pli atiran e prezantab. Sa latonm i annan mon manman avek mon granmanman. Fodre avek sa pti letan, lapli pa pou vin tro, tro for. Bondye a ed nou. Ler nou a fini, nou a kouver. Tou le 1er Novanm, mwan avek mon ser, fodre ki mon vin la. Parey yer swar, mon sorti bal Bobes, ICCS. Mon fer sir kan mon sorti mon bal, mon sonmen en kantite, me fodre mon vin la. Apre la, mon leker i kler. Lazournen pe al tre byen. Mon fer legzersis enkrwayab bomaten, mon mont Anse aux Pins apye, mon al simityer, mon kontan. Parey letan i dir ou fer de mor, mon fer zeneral. Mon al kot mon tonton, mon granmanman, mon granpapa, mon fer letour. Mon donn sakenn en bouke. Me selman kot mon manman, nenport ki moman ki mon santi mon annan fler kot mwan, pare, in fleri, mon koupe, mon anmennen. E an fezan tou sa la, i enportan ki zot gard byen an tet bann konsiny ki lotorite simityer in fek enstale lo bann lafis pour pa soutir moustik kot bann latonm. Alafen sa lazournen kot bann kretyen i onor bann sen defen, osi byen ki bann ki ankor vivan, vi ki sak imen i ganny vwar konman en sen potansyel, laplipar bann latonm pou'n ganny en nouvo look, parey nou dir, a tan pour akeyir lafet bann mor demen. Lapolis in fer koreksyon dan ka zizman Msye Jimmy Finesse. Kominike lapolis ti'n dir ki i ti'n ganny trouve koupab pour lofans trafik imen e pour donn fo dokiman. Lapolis demann leskiz pour sa bout trafik imen akoz Msye Finesse ti pled koupab e evantyelman i ti ganny trouve koupab selman pour donn fo dokiman. E lapolis in osi konfirmen ki letopsi ki'n fer lo lekor sa garson 16 an ki ti mor Merkredi swar, le 30 Oktob, i montre ki in mor an rezilta pann. 34yenm edisyon Festival Kreol in terminen, sa in avek bal Bobes ki'n fer dan enn de landrwa. Malgre lapli, en kantite dimoun ti ale danse tou lannwit ziska 6 er bomaten. Nou cameraman Louis Renaud ti fer en letour ICCS e Au Cap, nou propoz zot en pe lanbyans dan sa de landrwa. Lanbyans i so, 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 akoz mon'n ariv en pti pe an retar, me selman kanmenm sa, mon vreman war ki sa bann aktivite parey i manke, zot merit fer li en pti pe pli souvan kanmenm, de fwa dan lannen. E nou labitid, eski laklos sonnen, ou konnen pour dir ler nou vini, nou vin an fanmir, lafanmir Renaud antye. Nou vini, ler nou vini, laklos sonnen ki nou sorti la nou. Mon'n al partou, ICCS, mon'n al kot Val de Pré. I vreman enpresyonan. Mon'n fer sir mon'n ganny en tiket, mon'n kapab vini. Se pour enjoy normal. La mon'n vin take a break, parski 6 er bomaten mon pou la. La, i pa mal, i so, mon kontan akoz i so. En pti pe ki bann zafer ki annan ladan? Mon war karot, zironmon. Apre en pti pe lavyann. Lannen prosenn ankor, nou ava kontinyen. Amize nou tou ansanm. Nou abitye sorti ek en pti zak, ek en pti koko, ek en pti so pour nou al avek. Sa lannen, wi, i annan pa. Me selman i gou, selman pa gou. Move, move, mon enjoy li. E lannen prosenn, mon vin ankor, mon enjoy li ankor. E alor, randevou se pour 35yenm edisyon Festival Kreol 2020. Pour termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Minis responsab pour Finans in dan diskour Bidze 2020 anonse ki en prozedlwa partenarya piblik-prive pou prezante byento dan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. In osi dir ki Bidze in fer provizyon pour gouvernman revwar serten scheme of service. I annan restriksyon apartir ozordi ziska le 30 Avril lannen prosenn pour tranp kazye dan labe Baie Ste Anne. Ganyan konpetisyon travay dekorasyon lavil Victoria pandan Festival Kreol in resevwar zot pri. Se lekol Anse Boileau Primer ek Independence School Segonder ki gran ganyan. E lo kote enternasyonal, lapolis Nigeria in sov 15 dimoun ki ti'n ganny anmare avek lasenn kot dimoun i swadizan ale pour fer lapriyer. E avek sa, nou ariv alafen bilten nouvel. Mersi pour swiv.